cijeli dan. A nemo nikome reći, kuneš se? Kunem se. Jučer sam vidjela Mire Sivić, nešto su šaptali kraj fontane. Dođi, reći ću ti nešto, ali nemoj nikome reći. Kunem se? Jučer je Ivana vidjela Mire Sivića, nešto su šaptali pored fontane i držali se za ruke. Dođi. Moram ti nešto ispričati, nemoj nikome reći. Kuneš se? Kunem se. Ništa se nisam čula. Jučer su se Nives i Ivica ljubili nasred rive. Ozbiljno? Nives i Ivica, zaljubljeni par, kad se budu... Tko je ovdje zaljubljeni par? Da sam ja, lupačene babetne. Stanite svi. Nećemo se valjda tako ponašati. Čula sam što ste govorili. Jeste li vas dvije doista vidjela kako se njih dvoje ljube? Nismo, ali tako se priča. Evo, ispričavam se. Nismo vas ljubili. Pa dobro. Evo, i ja se ispričavam. Nisam vas trebao nazvati glupić. Pa nismo mi ni babetne. To je istina. Još nikad nisam vidio babe od 9 godina. Pa upravo. Ja sam prvi tražio domora. Pa što onda? Nisi čočna mama. Ej, prekinite, netko će nas raditi. Tačka dnjova je tu uzima loptu. Kada je to tvoja lopta? Ako je lopta zajednička, trebate se zajedno igrati. Meni se ne igra s njim. Šta misliš da se mene igra s tobom? Dobro, vidim da ne možete zajedno. Ali se možete dogovoriti da se pola odmora s loptom igra jedan, a pola drugi. Dok se mi raspravljamo, proći će cijeli odmor. Evo, samo što mi je dvodilo. Potrošili smo vrijeme uzalud. Dogovorimo se da odmah zastra. Dobro, najprije ću loptu imati ja, a onda ti. Ne, najprije ću loptu imati ja, a onda ti. Da se ipak igramo zajedno, tako ćemo loptu imati cijeli odmor. Zašto si me iza učiteljice da nisam napisao domaći rad? To nisam bio ja. Jo ko? Pa pravo ba. Čuješ me, nisam. A izdajica prve klase, ožuti kao prase. Sada sam dobio jedinicu. Još je poslano materisaću u školu. Možete biti sram. Ej, prekinite s tim odmah. A vidite ko bi se ja. Pa što tebi poslušati. Ako nećeš mene, možda ćeš nekog drugog. A možeš otići po Arnolda Schwarzeneggera, Ramba i Mirka Filipovića. Ovaj će mi ovdje sve zaplatiti. Prestani, otići ću po dežurno kući. Kada je 10 učitelj, ja ću Arnolda Schwarzeneggera, Ramba ili Mirka Filipovića. Nema potrebe za dežurno učitelj. Sramno što sam bio ljubila na tebi. Evo mi. Vrati mi moju kemijsku. Vidio sam kad si je uzeo iz pernice. Neću ti je vratiti, treba mi. Zašto si mi uzeo kemijsku? A što tebe briga? Prošli mi je tjedan uzeo najdržu gumicu bez pitanja. Da sam svoj zaboravio. Ova kemijska tako lijepo piše. Da si ga zamolio da ti je posudi. A kao da bi mi on posudio. Kako da ti posudim kad mi još nisi vratio gumicu? Ne mogu ti je vratiti kad sam je izgubio. A da mu kupiš novu gumicu. Možda bi ti on tada posudio kemijsku. Dobro, evo. Donijet ću ti sutra novu gumicu. Kad je vidim, posudit ću ti svoju kemijsku. A proti što sam ti uzimao stvari bez pitanja. Neće se više nikada ponoviti. Dobro. I molim gumicu s nacrtanim brodom. Mogu li se igrati s vama? Ne možeš, vidiš da sam mi već igrala. Samo nam smetaš.
sama pored nas. Hajde ti pitaj. Hoćeš li se igrati s nama? Sviđa mi se ova tvoja sličica. Imam ih dvije. Bi li se mijenjala sa mnom? A šta mi nudiš? Pa evo, možeš uzeti ovu s babikom i Ken. Ta mi je najdraža. Ipak volim više za Boba. Nije li ovako zabavno? Evo, prošli smo sva pravila. Prije nego što zazvoni, mogli bismo otpjevati naš hit. Hajdemo stati u red. Neki mali odmetar i žilet i 2 reda prašine. Tu se nećeš vidjeti, brzo u prvi red. Šta mislite, je li ovo šala? Ne! A šta kažete o ovom? Pita učiteljica Pece, tvoj sastav, moj pas, je isti kao i sastav tvoga brata. Ja mislim da si ga ti prepisao. A na to Peca mirno odgovori, ma nije to učiteljice, nego imamo istog psa. A je li ovo šala? Da! Šala je kad se smijemo svi, a ne samo ja ili samo ti. Pravila naša stvorili smo svi, zato ih moramo poštivati. Pravila da se manje svađamo, pravila da u miru živimo. Najvažnije od svih pravila je ljubav, ljubav, ljubav nemoj čuvati, ljubav nemoj štediti. Što je više daješ, više ćeš je dobiti. Ljubav, ljubav, ljubav nemoj čuvati, ljubav nemoj štedjeti. Što je više daješ, više ćeš je dobiti. Umjesto laži i ružnih reći, govori lijepo i iskreno. Udaranje, guranje, čupanje, rješava problem svoj. Svako će ti pomoć pružan, Da uzme ili posudim tuđu stvar. dozvolu uvijek tražim ja, ne isključujem druge nikada. Uvijek smo skupa svi. Šala je kad se smijemo svi, a ne samo ja ili samo ti. Šala je kad se smijemo svi, a ne samo ja ili samo ti. Govorim lijepo, ne uklanjam se ja, dozvolu tražim za moju stvar. Pomoć ja pružam, smijemo se svi, a ne samo ja ili samo ti. Najvažnije od svih pravilo je ljubav, ljubav, ljubav nemoj čuvati, ljubav nemoj štedjeti. Što je više daješ, više ćeš je primiti. Ljubav, ljubav, ljubav nemoj čuvati, ljubav nemoj štedjeti. Što je više daješ, više ćeš je primiti. Svidjelo kad smo glumili, a nije mi se svidjelo kad smo pjevali. Nekako dosadno, ali kad smo ih glumili bilo je zabavnije, tako smo ih lakše upamtili. Naučila sam da se nasiljem ne rješavaju problemi i meni se svidjelo kad smo glumili i pjevali, a nije mi se baš svidjelo kad su repali. Bilo je dobro repati, ali bilo je dosadno kad sam morao dole na podu čučati i čekati da oni otpjevaju. Ja sam glumna djevojčica koja je uvijek smirirala kada se netko posvađa. Na kraju se ta djevojčica porugala jednom dječaku, ali je brzo shvatila da je pogriješila. Nitko nije savršen. Se sviđa skečevi jer me podsjećaju na ono što nam se stalno događa. Mi se najviše svidjelo kad je Ivana svirala himnu, pa sam i uz nju i ja malo naučila svirati. Pjevati
A nije mi se svidio kad su oni dječaci repali i dok su se smijali dok smo glumili. Ne volim pjevati pa mi se nije svidjelo kad smo uvježbavali himnu. Meni su se svidjele udaraljke. Nikad prije nisam svirao udaraljke. Svidjela mi se i gluma. Meni se svidio ovaj program jer rijetko koji učenici ima ovako dobru učiteljicu i psihologicu koja će ih kroz pjesme i igrokaze uvesti u pravila.